Joi Baba Goria. Chwng tini silainai. Baba Goria nokbrwk nokbrwng bwsarokni nogo kawani thangphuru twma twmano nangnai ba twma twmano khaithai. Bono twi chwng salainai. O source nahorjak kha Dormoni Raida boini swinai wngkha borom gwnang Purno Chandra Jamatia, Potakolok Luku Chowdhury. Khe chwng tini salainai. Puila o buisuni swkangno je jagao Baba Goria berainai ba nok thango, nok thaio kasainai, boro boro mwtai beraijaknai, je taklai beraijakmani ni nok thaio buisuni swkang kwthar lampra ma rwnai. Boni yagulo nogo mwtai berai phuru nangmani manwirok no chwng salainai. Nokhlao yakung sujaknai manwirokno bo chwng khobwi salainai. Orono sathai kwlaio, puilao nokhla haphaiyani ni gate o, ayang khe ba nokhla haphaiyani doglango hani gola bai ba jekunu manwi bai khe khalwi buphang kaiwi twi kwthar gor khaiwi tongkhe belai no chao. Bono swkangni sai ma rwkha. Chwng tabuk nokhlao yakung sujaknai manwirokno twma twma nangnai bono twi salainai. Gola kwtal bai twi kwthar golasa, lota thaisa, khaklai thaisa, laisok kangsa, takhung bwtwi twisa, mairung kisa, khul kisa. Haikheno Baba Goriano mwtaini kormochari song yakung subai kheno kwthar khaplaio Baba Goriano achuk rwbai kheno raidang beraui achuk rwbai kheno je nokni nokphang, hinkhe ba babani bwsa je nogo haijaknai, nogo kasaijaknai, Baba Goria bai beraijaknai borok babano chati satrai motom bahai khaiwi maiba khulba don jon rwbailwng hwnwi sasa makha. Tei bo kunu baiwi khachwi rok, mairung rok sarsa baiwi, rang rok, puisa rok sarsa baimani ulo Baba Goriani bwlai o romwi khunu phuru rang rok kisisa je sukmani rok khaui rok ma khe teibo chao. Hwnkhe bo hai, hwnkhe oro ni o gola kwtal bai twi kwthar golasa hwnmani o ma sasinai. Omo hai gola kwtal bai twi kwthar golasa hwnmani o Ama Gumoti twimani badei, Ama Gumoti twimani badei tei alka twi kwthangni ba tei alka twisa kwthangni twi bai Baba Goriano yakung sujago. Khe tei alka Ama Gumotini badei tei alka twisa kwthangni twi bai kwthar khaiwi khokroi phaiwi oro nokhlao lepejago. Norok o screen no naimao, omo hai khe kholoi phano tongmao, jate oro tok rok, swi rok birwi phaiwi ba oro jate khiya na twi, yang swi kaphaiwi laiya na twi khe ma tong rwnai kholoya khe. Tising bai to kholoi rwmao, haiphano twi no ma kholoya khe. Bo hai khe tong rwdi. Kisa naira naira khaiwi. Hai khe jate oro tok rok bai rok phai ba swi rok lai ya jak. Kaphaiwi kwlang ya jak. Bo hai. Tabuk kheno chwng nok singo pasi najaknai manwi rokno twi salai sinai hai hwnkhe boro mwtaini kormochari bai tei kwmwi kotor bogla song je hamari rwani bagwi nok singo hanai. Aphuru tamo tamo manwi nangnai. Rathai kangsa, ritrak kangnwi, mairang thainwi, ri kangnwi, kolok khe mairung kisa kisa, khul kisa kisa, khwtwng lonwi, rang je chukmani chok botolnwi, khuri thainwi, dokhinani rang je chukmani. Orono sathai kwlaio, thungparaini orono kwtal wngna nangnai, paironi kwtal mangnai, kamsarok, khwtwng lonwirok, maitwi karjaya khaiwi mangnai. Oro paironi kwtal wngna nangnai. Screen o nai mano, omo hai kheno nwng ready khe tongo, sokla hai kheno mwtaini kormi bodol songno swkangno phaiwi borok no buthuk khe nwng rw khe borokno thik khai rwnai. Khe bo hai kheno wngnai, jotono no nai tongmani bagwi hambai, khulumkha.